Khna rigari. Wngkha tini mane chwng wngkha photo bwjaklai tong phuru ta, wngkha Amit sir wngkhe tei bini bihik bo tongo, wngkhe bo chwng photo bwjakma jaga phaiya hwnwi bwsak srabwi tong tongphaio, wngkhe Sumen sir ta, wngkhe ulo khe Eliza no khunju gana o serek serek khe rok sao ta, bini logi o hor rogo kwlangwi yakoni berai rina rok hwnwi, wngkhe tei bwsak rok bo tangkha bo. Hwnkhe bohok rok bo ta, bohok rok bo tangkha. Hwnkhe atkhe mangno rwtharma tongsu, hwnkhe Eliza bo khub khari khari naikha, hwnkhe tobono bo srap srabwi thango. Hwnkhe ang bo, hwnkhe bo ulo khe phaikha, bo phaiya hwnwi adi rok mang tang tongkha ta bwsak, bwsak rok tango. Hwnkhe ani bo kisa kisa tang tang do, mane bo bohok rok, mane ukulok phikung ta, phikung tangti tangti rok khaio bo. Abo bo master? Abo Sumen sir. Bo Chowdhury. O school ni da bo, Champahor Barsode school ni da bo? Bo agi o khe oron phwrwngo khe daga thang paikha da bo. Transfer wng thaka. Suman Chaudhary hin sari. Je o gothona khainai sani bumung wngkha Suman Chaudhary sir. Hwnkhe bo to transfer wng thaka Sema o, hwnkhe bo taklai chini school o Saraswati panda mwtai. Hwnkhe bo aro phaimani ta abdo hai gothona khai Bini sago chuwak bahai bahai bo wngo kisa kisa. Bo chuwak bo nwngo? Chuwak bo nwngo. Chuwak bo nwngo, kisa bahai bahai wng tongo. Je bai kok sanai rok. School o tini wngkha se kaina bwlasa Saraswati puja. Saraswati puja. Hwnkhe aro master rok chuwak nwnglaio. Mane bo nogo biyang no hai sai me to phano bahai bahai rok wng tong ta bini bwsak. Acha. Hwnkhe bo tei oro uluk nok tang bono rom nangliya bo khar thangkha tei da? Bo phatsa khar thangkha chwng. Bono kok swnglaimani hwnkhe no bo khar thangkha bo. Bo ki bo Tiprasa bwrwi no omtwi mano khai no khwna tei bini khobor agi rogo. Khnakha, agi o bo khnakha. Ekbar gothona Agi khe tamo kha bo? Iko abo student ni nogo no habwi akunwi tamo gothona khai bo hwnkhe aphuru bo jurimana rok nangkha bo. Ta khe norok bono tam khaina muchung mankha hwnkhe mane tam naina muchung norok? Hwnkhe to bo je hamya khaimani bini bono hukum ma rinai no chwng sasti sano abo bono rina bagwi. Abo wansa rok ati mangno. Hwnkhe nwng khai o bwrwi ni tam kalai kha nini je nini? Ani khe best friend. Acha, nwng bo class pori? Ang 12 o. Bo school o? Bharat Sodar. Abo ki tini headmaster to tong aphuru gotona phuru? Hi kwrwi. Master phaiya tini. A je master nongno sak romnai, nongno sak tangnai khe abo wansa china, bini bumung tamo Suman Chaudhary. Suman Chaudhary. Kaisa patimung chini tini chwng hom dorom khai chwng chini tini Tipra Motha aswkno sal khlai tongmani. Aboni bisingo chwng khnakha chini a Bharat Sodar a school o room swnamnaijwk chini bukhukjwk khoroksa, bukhukjwk khoroksa a jagao Suman Chaudhary kaisa teacher, bo bono physically mane emon khai khaikha bini private part rok, bini private rogo bo emon khai wngkha. O cherai tabuk chini o bukhukjwk bo lasijagwi tabuk bo tam hinani bithi chawi nakha. Mane bini condition berai serious, tak bo Khowai sak hamnogo, tak bono refer khai tongo chini GB sak hamnogo. O Suman Chaudhary. Suman Chaudhary bo swkango tongmani bo Bharat Sodar High Secondary School o bo teacher khai tongmani. Kintu but bo tabuk ah jaga kwrwi kha, hai phano bo tini sabo ringwi bo thangkha saimanya. Bo amtwi hai gotona kwbangma wngkha Bharat Sodar School o, kwbangma student rok bo amtwi hai gotona wngkha, swkango bo wngkha. Aboni bagwino i jagani chini amchaini, Champani amchaini lukurok bono sojiya wngwi bono kubuni jaga transfer khai rohormani. Aboni bisingo phano bo tini teisa o school o phaiwi tini abo hai samung sitra khai phaikha. Hwnkhe but chwng abono sana muchungo naidi, muti hai khe mang chini Tiprasa rok, chini Tiprasa bwsarok thungjago, cheklaijago, rape khaijago, romphrejago, abo hai wngwi tongo. Kintu thik moto majra maya. Tini khai ekdom jaga manjakha, mokol bai nukha, bini mung mano, bini address mano, bo bo jaga tong, chwng jotono sai mano, chwng tabuk naio. Dati dati tini ro police rok phaijak, chwng tak police bai bo kok sanai. Police rok tamung mani tamung ya jotono nugwi thangkha, bithi chajak chini bukhukjwk bo ekdom serious condition klaijak nuk thangkha. Borok tabuk jodi dati dati o Sumono thangwi arrest khai jodi action nai hwnkhe chwng Champani borok plus Tiprani Tiprasa rok nila khai tonglak, moni bagwi kotor choba tisanai dati dati o Sumon romjakna wngthun, romwi bono je raida o tongmani phasi ya khe phasi, jail ya khe jail bono riwi dati dati no abono solve khairina wngthun. Ang chini naimwthang bodol ni bisingtwi abono koina muchungo. Tamo hindi bini nok, nokthai jaga saiman tongo, bo boro tong sai tongo, bo bo jaga chakri khai saiman tongo. Abo saimani bo jodi tabuk chini prosason jodi bono thik moto romwi majra rimaya khai, kintu aphuru khai prosasonni saka bo chwng yasi sunnani baidho wngnai. Aswkno sana muchungo hai se. Tini tamni bagwi tini sak ham, koi sak ham no tujak sa? Tini Saraswati puja ya da. Hwnkhe aro bo tini secretary rok chongjak. Bo jaga o? Champahor Bharat Sodar School o. Hwnkha hwnkha bo phungo no nogo dus bongkha tongmani no kadu. Leo, oma, leo, leo, hwnkhe thangchidi khai hwnwi ang ri hoka do. Ri hoka hwnkhe phaikha, phaikha hwnkhe borok iko aro bus rok rilaiwi buino posa rok chario, koto kisu aro samung rok, samung rok khlai laio. Hwnkhe bini mem song bai no achugwi tongmani hwnkha. Hwnkhe bini mem song bono jotono hamjak bwla, bini mem song bono yakaiya. Hwnkhe pora rok mano hwnwi hamjago bono bini mem song bo. Hwnkhe master rok bo aswk no hamjago bono. Hwnkha hwnkhe bongni tak Sumon sir, bongni Sumon sir Chaudhary da tam hwnma kha. O Sumon sir bo school tam khlai bo? Ha? Abo tam khlai? School o bo emni khe transfer kagoj se sokaijak hindi. Hwnkhe bo, bono abo ahaino twi tam gana twi lai bo tam mek hago hwno bwsak rok larari hwno tam rok. Mane koto kisu wngkha ta bono, mane rape hisabe hai khe no khalai tongkha ta bo bono. Hwnkha hwnkhe nugwi bongni Amit sir naharwi tonkha bong bono. Nugwi soijak liya ta, khairok jagwi a cherai no. Hwnkhe cherai ba sana bo rwngya, nogo thana rwngya hwnkhe. Hwnkhe naharwi tonima se khamkano sabo nogo twlang thanani tam rok hwnwi atwi no tai, ulo khe yak rok soton tong hwno. Amtwi wngwi ulo khe bo nogo thangkha. Chwngno bo sahoya ta, nogo thangkha. Hwnkha hwnkhe kap thangma nukha hwnkhe bui bono nugwi tamung tamung rok hwnwi swngkha hwnkhe, hwnkhe o sabo Himan da, Himaloi da sabo, bono tun bikha bo. Hwnkhe tun bikha hwnkhe bo lachijagwi, o dara ta sadi do, ma bui sai man thangkha, lachi mai se hwnwi. Hwnkhe lachijagwi bo nogo thangkhe chwngbo kwrwi nogo, bini yong song nogo thang sokjak ta, bini yong song nogo chwngbo. Hwnkha hwnkhe lachijagwi bithi chai sika. Hwnkhe chwng iko logi logi no chwng thang sogwi kha. Hwnkhe twi phaikha ta. Ki tamo wngkha? Nok ta, je bono je romphano bono kung ko tam khaino ta tam majra rinai. Bono tak sasti rina nang sinai ta, bo bare bar bile tini ekbar ya. Agi bo khopor o ghotna khnajak. Nukchi ang khe to kiri tongo, tini cherai no school dokhon aro kiri tongo. Tini bo sai horo. 12 class poro. Bini boyos bwswk kha? Bini boyos 17 bosor laikha. Nwng para hwnkhe? Chini para Hatimara.